Partidu Unidade Dezenvolvimentu Demokrátiku, PUDD. Official Press Conference. Ami husi estrutura munisípiu 14, inklui RAEOA, postu administrativu, suku, aldeia, no militantes PUDD, la satisfás ba hahalok atitude ne'ebé militante ho naran Eldino Maria Samalulik, hodi insulta líder másimu partidu no hamonu kredibilidade partidu iha públiku. Nune'e ami husi estrutura munisípiu 14, inklui RAEOA, hakarak ezije ba lideransa másimu partidu no estrutura KNEPP atu tau konsiderasaun aas ba ezijénsia husi munisípiu 14, hodi ezonera militante ho naran Eldino Maria Samalulik, tuir ba estatutu partidu iha artigu 80 nomor 6, ho razaun katak pesoál refere komete nia hahalok mak hanesan tuirmai ne'e. Ida, Señór Eldino hanesan militante baibain ida foin mak partisipa iha partidu PUDD, no seidauk hetan legalidade nu'udar membru ida iha PUDD. Maibé, nia komesa la respeita lideransa partidu PUDD. Tanba ne'e ami husi estrutura munisípiu 14 la konkorda aktus hahalok ne'ebé mak nia komete. Rua, la konkorda totalmente ho Señór Eldino Maria Samalulik tanba falsifika ona dokumentu partidu nian, ne'ebé ita-nia lideransa saudozu Fera Leolaku mak inisia hakerek estatutu no rejimentu ba órgaun feto partidu, OEP, Konsellu Permanente Órgaun Masa Juventude Partidu, CPOMJP, no falsifika mós karimbu partidu nian. Ne'e signifika katak la obedese ba regras no prinsípiu polítika partidu nian. Ne'e kategoria krime eleitorál. Atus sira-ne'e nia komete wainhira implementa atividades konferénsia órgaun feto no órgaun juventude, wainhira envolve no halo knaar hanesan komisaun organizadora ba konferénsia OEP no CPOMJP. Tolu, ami husi estrutura munisípiu 14 la konkorda totalmente ho Señór Eldino ne'ebé hasai linguajen ne'ebé la edukativu, hodi temi dehan líder monarkianu. Haat, ami estrutura munisípiu la konkorda totalmente ho Señór Eldino ne'ebé difama naran partidu PUDD ba fali ho naran Partidu Unidade Dezenvolvimentu Monarkianu, PUDM, hodi hamonu kredibilidade partidu nian iha públiku. Lima, ami husi munisípiu 14, inklui RAEOA, la konkorda totalmente Señór Eldino hasai linguajen ne'ebé la edukativu, hodi dehan líder partidu jere la loos, hodi hamosu krize lideransa iha partidu. Ne'e hatudu katak Señór Eldino la respeita nia líder rasik. Ho razaun hirak-ne'e, ami husi estrutura munisípiu totalmente la konkorda hahalok ne'ebé militante Eldino halo ba partidu no nia líder sira. Nune'e ami ezije nafatin ba líder másimu partidu atu ezonera tiha nia no labele partisipa iha kualkér atividade partidu nian iha futuru. Ikus ami atu hateten katak Eldino tenke sai husi partidu PUDD, no partidu PUDD la presiza líder ne'ebé maka la iha edukasaun no morál. Mak ne'e de'it, obrigadu ba atensaun. Dili, loron 9, fulan Jullu, tinan 2022, reprezentante husi Komisáriu Polítiku Munisípiu 14. Hamutuk ida de'it sai forte no susesu, vijilánsia totál, matan-moris ne'e na'in nafatin. Viva Timor-Leste, viva PUDD, viva Prezidente PUDD, viva Sekretáriu Jerál PUDD, viva KNIPP. Obrigadu wa'in. Atu dehan loloos nia simpatizante, ne'ebé ke foin daudauk nia tama mai partidu ida-ne'e. Sira tama estrutura. Se legalmente nia tama estrutura. Iha ne'e ami lamenta de'it nia atitude ne'ebé maka nia hasai linguajen ne'ebé maka laiha étika morál ba lideransa sira, nia interpreta fali partidu PUDD ne'e, sai fali partidu monarkia, interpreta tuir nia hahalok, tan de'it, la tuir nia hakarak. Tanba ne'e husi munisípiu 14 ne'e halo konferénsia ida-ne'e atu hatete ba públiku katak Eldino husi PUDD labele simu nia husi PUDD. Ami Politikamente, ami estrutura munisípiu sira hakarak halo hanesan ne'e para hodi nune'e ami dezvia nia, nia ami la konsidera nia hanesan militante ka simpatizante partidu nian. Sin, iha. Ne'e provas ne'e mak ohin be. Husi primeiru to'o haat ne'e, lima ne'e. Ida-ne'e mak sai baze para ami hodi halo konferénsia ida-ne'e. Ha'u fiar katak sempre iha desizaun husi nivel altu partidu nian. Kuandu la iha desizaun, ami sira munisípiu, ami retira hotu PUDD. Ami la iha desizaun ba ida-ne'e, ami munisípiu sira, ami retira hotu PUDD. Viva PUDD! Viva! Viva Timor-Leste! Viva! Viva lideransa PUDD! Viva! Sei mai tan. Foto lega. Mai fali. Imi halo arte dulu, eh. Favór ya. Ya, be, halo arte. Tiga, dua, tolu. Tiga, dua, tolu. Di'ak, maluk sira, atu fortifika tan katak ne'e maka konferénsia imprensa husi estrutura partidu PUDD ninian, ne'ebé ke reafirma sira-nia pozisaun katak hola ona desizaun atu bele hasai sira-nia militante sira ho naran ne'ebé maka ohin mensiona. Por enkuantu, SM News mós tenta nafatin para atu fó espasu ba militante ne'ebé maka ohin sira mensiona atu bele fortifika mós ninia razaun, tanba razaun ne'ebé ke fundamenta ohin iha konferénsia imprensa ne'e maka dehan militante refere kontra, la obedese ba partidu, depois desfama partidu, hirak ne'e hotu mak sai hanesan baze ba estrutura sira.